Ināianei e te iwi, kei te hono mai te Minita Whakawhanake Rohe a Shane Jones ki a tātou i tōna kāinga i Kerikeri i Te Tai Tokerau. Nō reira e te rangatira Shane, e te Minita e mihi ana ki a koe. Tēnā koe. Āe, tātou katoa. E hoa, pēhea ō whakaaro ki te pūrongo kātahi anō ka whakapāhotia atu nei, arā, e pā ana ki te whakatū wāhi pōti ki ō tātou marae, whakatū anō hoki tētahi wāhi pōti ko te reo Māori te reo matua o tērā wāhi pōti, arā, Rāhui Pōkeka. Āe, horakau ōku raruraru, ahakoa haria mai ki roto i ngā wāhi pēnei me ngā umanga, he nui tonu te kaimahi Māori, Me mau, ā, me mau mārika mai i te huarahi ki reira kia māmā ai te tuku pōti. Ā, mō te, ētahi o tātou, rua kē ngā rārangi pōti kua pau i a mātou te, te whakawhitiwhiti, āe, he, he tauira pai. 14 miriona tāra e whakangaoa ana e koe ki te rohe o Kaitaia, he aha ngā painga ka hua ake i taua pūtea? Ō mātou wāpu e ngāhorohoro ana, te wāpū mō ngā kaihī ngohi ki Houhora, te wāpū ki Unahi, engari māku te kī atu ki a tātou ahako tēnei moni kotahi miriona tāra mō ia wāpū, ehara i te mea ka ea te katoa o ngā raruraru, ka mutu mō te hā ngākau o te tāone o Kaitaia, rō noa e āhua hekaheka ana, me ētahi atu kaupapa pēnei me tō Ngāti Kurī kia whakataiapangia e rātou wā rātou waikeri, wā rātou manga, ā, kia hoki mai ai ngā wāhi e oruoru ana, kia tupu pai ai ngā tarutaru me ngā harakeke, ngā kōrari ki ngā wāhi pērā, me te kaupapa whai mahi mā wā tātou tamariki ki roto i Te Hiko o Te Ika. Engari e hoa, e kī ana nā Hinara kei te hoko pōti koe, nā te mea, tata ki te 100 miriona tāra kua whakapaua e koe ki te rohe o Te Tai Tokerau me te mōhio, kei te whai koe, kei te aruaru koe i te tūru auraki o te raki i roto i tēnei kōwhiringa pōti nei, āe rānei e tika ana te whakapae a nā Hinara kei te hoko pōti koe, Shane Jones? E hoa tōku matangerengere ki ngā pahupahu, ki ngā whakapae pēnā, Tērā wiki pau i a mātou te tuku i te 26 miriona tāra mō te piki waipuke i hamahama i a mātou, tēnā waipuke hei tā rātou i roto i te 500 tau noa, 500 tau noa atu katahi ka tūpono he waipuke pēnā. Nā wai rānei teka māku anō me te mea nei he atua ahau i mea tēnā waipuke kia pā mai ki a mātou? Kāore. E, ka nui noa atu taku hakahē ki tā rātou ko wāku he ruirui pūtea pēnei me te poapoa, te, te, te rapu i tētahi maunu e ngau mai ai te piki ngohi. E hoa, wā rātou, wā rātou meho, koe tēnā taku whakautu. Nā, pēhea ō whakaaro ki te hunga e oma atu ana i ngā wāhi rāhui, tokorima i oma atu i te wāhi rāhui i Kirikiriroa i ngā rangi whakatā nei, pēhea ō whakaaro ki te hunga nei, ō rātou meho anō hoki? Ka nui taku pouri nā te mea eke ana te hia rānei miriona tāra pau ana i a tāua i Aotearoa te muru i ngā nama kia māmā ai tā rātou hokinga mai, noho ai ki roto i ngā hōtēra horekau rātou e ū ana ki ngā ture, ā, māku te kī atu ki a tātou, whakawhiua. Ki te kāore rātou e manaaki i ngā tikanga kia noho pūreirei mārika, kia kaua rawa atu tēnā ito e tomo mai anō ki roto i ō tāua kāinga, kei konā te utu, me uta ki runga i a rātou. Me kati rānei ngā kūaha ki tēnei whenua? Ā, mō tēnei wā, horekau au hakae ana ki tērā. E mātau ana au ētahi o ō tātou kaumātua ka nui noa atu tō rātou whakahē, ā, kia kaua rawa atu a Ngāi Māori e tukua kia hoki mai, kia, kia, me, me, me te haka taimaha i a Ngāi Māori pene hoki mai ana mā rātou noki e utu, engari tāku ki a tātou, ahakoa pēhea te, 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 te hanga o te tangata, ahako whero, ahako mangu, ahako kōhai, me utu mārika. Mm. Nā te rangahau tōrangapū kātahi anō ka puta e hoa, e mōhio ana tāua te āhua nei kei te korokoro o te parata nā Hinara i tēnei wā, engari tētahi atu kōrero i roto i tērā rangahau tōrangapū, 2% o te tautoko a ngā kaipōti o te motu, o te motu kei a koutou, kei a Aotearoa Tuatahi. He hekenga tēnei, nō reira pēhea ō whakaaro? Ā, kātahi anō kia puta mai i Kaitaia. Maru pai te tangata i roto i te hui i tae ai ahau me te, me te, me te umere, te āmene katoa mai i a rātou kia tū ai ahau, kia rangatira ai ahau, kia puta ai ahau hei, hei mema mō tēnei rohe. Nō reira horakau ōku tikanga ki ēnā tatau pōti, ana tāku, he, he akamōmori, He aka werawera kia riro mai i a māua ko Winitana tēnei tūru i te Nōta, me te whakatenatena i a Aotearoa whānui, tautokotia mātou. Ki te kore, tērā pē ko ngā rangatira mō āpōpō ko ngā kākāriki. Kātahi koe ka wehe atu ki Ahitereiria noho ai, nē rā, mēnā ko ngā kākāriki ngā rangatira o te kāwanatanga o konei. Haere atu ki reira, rapu mahi ko, mahi waro ai. E mihi atu ana ki a koe e te rangatira Shay, tēnā koe, pai tonu te korero ki a koe, noho ora mai. Tēnā koe.